Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna var lögfestur hér á landi fyrir 5 árum síðan. Nú stefnir í Akureyrarbær verið fyrsta sveitafélagið til þess að innleiða sáttmálan með markvissum hætti. Lögfestingin á sér stað þarna 2013 og því fylgdu engin fyrirmæli það hvernig ætti að fara svo að þessu frekar. Barnasáttmálan er í rauninni allt sem snertir bara líf barna, það er leiðandi bara almennings og því er ekkit einfalt að innleiða þetta. Það þarf að gera það með mjög fjölbreyttum hætti og þannig að þegar að þetta gerist þarna 2013 að þá fer ég strax af stað og hitti fólk frá UNICEF þar sem við vorum svona svolítið að klóra okkur í kollinu hvernig fer maður að því að vinna með þetta. Það leiddi svo af sér þetta verkefni sem að hefur Sameinuðu þjóðirnar hafa verið að vinna með barnum sveitafélög og eru víða heim að við fórum í það og UNICEF lét staðfæra og þýða þetta verkefni. Og svo þegar komaði að prufa þetta, þá auðvitað voru við alltaf inn í myndina, Akureyrarbær sem fyrsta sveitafélagið. Var eitthvað við jarðveginn á Akureyri sem að gerði Akureyri sem hentu hann stað til þess að hefja þetta ferli? Við erum búin að gera mjög mikið í því að vinna vel með barnavend, með skólum, með félagsþjónustu, að því að bæta stöðu barna og það er auðvitað eitthvað sem að hjálpar okkur í allri þessari vinnu. Það er að segja að vera búin að við eigum þetta samtal nú þegar einhverju leiti. En núna erum við bara að forma þetta og skýra þetta og skerpa þetta og setja í fast form inn í verklag og regluverk og slíkt. Þetta starf sem við höfum verið að vinna hér og menn hefur kallað snemmtaka íhlutun og það eru ótrúlega mörg tækifæri í því að ganga enn lengra í því. Grípa fyrr inn í lífbarna til þess að styðja og beina til betri vegar. Og ég held að þetta verkefni, Barnmenn sveitafélög, það var bara eftir að styðja og styrkja þetta sem við höfum verið að vinna hinga til. Þegar þú fórst fyrst af stað með þetta verkefni, hvar sástu þetta fyrir þér eftir 5-10 ár? Ég held að við séum bara eiginlega að nálgast það. Það var eitthvað þetta, að við séum öll í sama liðinu. Að við séum öll að tala saman, að því að einn gerir svo takmarkað. Og það sem að ég vissi eftir að hafa búin að vera lengi að vinna á þessum vettvangi, frítími barna og ungmenna lýðræði og slíkt, búin að vera þar í mörg ár, að við vorum aldrei að ná í gegn. Kerfið eignin var ekki að spila með okkur, við vorum alltaf svona svolítið til hliðar. En þetta verkefni ítir okkur framan og það er ég alveg að upplifa. Bara þetta með að eins og þetta stórþing sem við heldum í haust, að þar kom fullt af fólki, þetta skilaði niðurstöðum, þannig var íta börnunum framar. Í marsmánuði á þessu ári áttu sér stað mikil tímamót á sviði frístundastarfs á Íslandi með útgáfu fræðaritsins Frístundir og fagmennska. Þar er leitast við að kortleggja stöðu og starfsumhverfi félags- og tómstundastarfs á Íslandi. Ritið kemur til með að veita mikilvægan stuðning gegnum innleiðingaferlið hjá Akureyrarbæ. Við náttúrulega stefnum á að vera sveitafélag sem hefur réttindi barna í hávegum og við erum á góðri leið með það, þangað stefnum við. Og við erum búin að vera að vinna svolítið í því að koma af stað samtali við börn og það snýst það svolítið. Að hætta að horfa alltaf á foreldrana og fullorðna fólkið og fara að ræða við þau sem að í rauninni lifa og hrærast í barnavænum sveitafélagum. Hvernig fer maður inn í svona samtal við börn? Við höfum svolítið verið að miða út frá innleiðingaferlinu. Ferlið er 8 þrep. Við erum að klára þrep 2 sem er kortlagning og er í rauninni snýst gagnaöflun. Það sem við gerum í því að við komast að samtali. Við til dæmis heldum stórþing ungmenna núna, 1. desember síðastliðin, þar sem við buðum fulltrúum allra grunnskóla, Akureyrarkaupstaðar, líka úr eyjasamfélögunum frá Hrísey og Grímsey og Hlíðarskóla og úr báðum framhaldsskólanum. Þar sem við í rauninni lögðum upp með bara svona opnum spurningar. Og þingið snerið að því að komast að því hvað er það sem skiptir börn máli á Akureyri og hver eru þeirra hitta mál? Hvað viljum þau gera betur og hvað er gott? Við viljum líka vita hvað við erum að gera vel. Það sem að koma út úr því þingi var náttúrulega virkilega flotta niðurstöður. Krakkarnir hafa rödd og þau eru ekki tveimin við að segja það sem þeim finnst. Og það er svolítið komin tími bara fyrir okkur að fara að hlusta.
Það sem við gerðum í framhaldinu var að við tókum niðurstöðunar á stórþinginu og komast að rýnihópum, það er að segja við vorum með viðtöl við hópabarna, lögðum svolítið upp með þær niðurstöður sem komu úr þinginu og þar bar einna helst á þau höfðu mikla pælingarvarandi samgöngur, tómstundir, lýðhelsu, þau höfðu skoðun á geðheilbrigðismálum, þau hafa skoðun á snjómokstri í bænum og almenningssamgöngum. Þannig við lögðum að staða með rýnihópa og ræddum þessi mál sérstaklega, fórum svolítið dýpra í þau, ásamt því að gæta þess að hafa með líka þá hópa barna sem að voru ekki og áttu ekki fulltrúa á þinginu, hóp barna af erlendum uppruna til dæmis og barna sem að hafa nú þegar eða eru að flosna upp úr námi og ræddum bara þeirra upplifun af skólakerfinu, viðhorfi gagnvart þeim í samfélaginu og annað. Og svona erum við að komast að samtali við börn. Það skylda sveitarfélaganna að vinna með barnasáttmálann, en það ekki skylda að gera það í þessu verkefni barnvænt sveitarfélag. En þetta leið sem á að tryggja gæði og að allt komist í skila. Ég, þess ég sagði, ég upphafið þetta mjög yfirgripsmikið og margir endar og margar hliðar, en með þessu verklagi í gegnum barnvænt sveitarfélag og vonandi náum við sem flestu og sem bestu út úr þessu. Og vissulega það draumurinn að öll sveitarfélög landsins verði barnum sveitarfélög og þetta það svona loka takmarkið að það verði. Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi.